سلام باشه، حالتون چطوره و خوش اومدین به ویدیو امروز داشتم بازی میکردم حاجی. دوستم دید، اسمش علی بود. داشتیم بازی میکردیم، اومدیم یکیش رفت بلکن گل داشتش، گفتش که داداش بازیت خوبه، میخوای یکیش رفت منو بردار و اینا بازی کردیم. فقط یه چیزی بگم، فقط بخندید. اما من اینجا شماره کردم دیگه، شماره 2 3 و 4 هم سه تاشون علیان. گفتم علی بیا، 3 نفر جمع میشدن دورم. مثلا اوضاع خیلی خیت بود. اینجا اومده بودیم فرم، 3-4 نفر رو زدیم، اسکواد رفتن لوبی، نفر زدیم، همشون رو سرویس کردیم. بعد باشه اینجا ویدیو رو ببینید، من چیزی نمیگم. Helikopter, helikopter. حتی بنازم آجی، این آهنگه رو پیدا کردم مثلا رکوردی کنم. بچه ها میگن حاجی رکوردتو بفرست، هلیکوپتر من جلوم این آهنگه رو میذارم مثلا ستای با هم پاره میشیم آجی. جلوتر بودم این هستش، این هلیکوپتر دوباره میاد. اصلا ببین اوضاع خیلی خیته، اوضاع واقعا خیلی خیته. اصلا من چون این دست خیلی کانال جنت رو داشتم، کانال فرست بازی میکردم و آره اینو من یه دقیقه برم زود بیام. Helikopter, helikopter. وای بابا چایی، اصلا آهنگ خیلی خوبه، اصلا سبک گفتنش، اصلا فقط سبک گفتنش. هلیکوپتر هلیکوپتر، یا نه کرد شیرازی واقعا نمیدونم، ولی اصلا خیلی خوبه. فقط لهجهش حاجی، فقط لهجهش عشق است. حلال بسن بچه رفتیم ایردروپ، گانم رو کشیدم اون تا اینجا یه صوتی دادم شدید، یعنی هرس داشتم میخوردم. بعد برای اینکه تابلو نشه به یارم و شماره 2 علی گفتم که حاجی بیا انفورم باید ازش راضی نمیشه، ازش ناراضی نیستی، خوب میزنه. اینجا صوتی دادم، انفور کشیدم، هرس داشتم میخوردم و فکر کن ای خدا، آی خدا چیزی نمیشه. ولی خب من نمیزنم، واسه 2 تا گان از یه رده دستم باشه واقعا اینجور میشم. بیوای دیدم، گفتم چیکار کنم. اومدم جلو گفتم که علی بیا بریم من یه انفور بهت بدم بازیش، یعنی با انفور خوب میتونیم بزنی و اینا. ازش فکر نکنم که ناراضی باشی. گفتش اوکی بیا بریم چیکار میکنی کجاست اینا. خب داداش بودو بریم. من فقط یه بهونه بره کردم که چطور بندازم، یعنی این انفورم سوتی میخواه کنم دیگه. خلاصه بعد اینجا گفتم علی بیا، علی 3-4 نفر هم فکر کن کل یارات اسمش علی باشن، بگی علی بیا 3 نفر بزن سرت. اینجا گفتم که علی اینو بردار، به خدا داشت بعد این نصیبت نمیشه. برداشت، خوشش اومد، یعنی تا نصف بازی کرد زیر داد اسکوب افتاد و یکی چه رفتن اصلا هرس خوردم. برو ما ببینیم بابا اسکوب چیه بابا، اسکوب خود شلفته بذاری بری با اینا بازی کنی. پس اینجا خودم اولین بار رو جل بیوایم میدیدم، اولین بار نه، ولی واقعا جل بیوایم با این کیفیت اصلا شیک و مجلسیه، یعنی اصلا خیلی خوشگله خیلی. بعد اینجا اسکوز ریخته بودیم سری همونجا حرف میدادیم، اینجا حرف میدادیم و دنس رفتیم و اینا دیگه. اسکوز گان لجند بود. بعد من ببینم همهشون بود بودن، یعنی همهشون بالایش 3-4 درصدشون بود. بعد بچه من انجام بعدشو روی ویدیو آهنگ میذارم، اون رو لذت برده باشین. فعلا خدافظ. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you pour m'emmener au bout du monde. Une femme like you.
baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux un homme like you. Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you. Hey, quand tu chantes, j'oublie, j'ai plus le moindre souci, j'ai le mal qui fuit, qui donne un son à ma vie. Et puis je sais pas qu'est-ce qui se passe, tu as ce regard dans la face qui me ramène à la case départ, là où je suis partie, me ramène à la soirée du bar quand on est sorti. Et c'est cette même complicité qui s'installe là où quand on est sur la scène et qu'on brille sous la même étoile. Quand ta voix croise la mienne, j'ai ton soul dans les veines comme mon vibe cool dans les tiennes. Femme t'es belle mais quand tu chantes t'es sexy. Flash sur elle, rock so baby. Donne-moi ton cœur baby, ton corps baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock baby, ta soul baby. Chante avec moi, je veux une femme like you. M'emmener au bout du monde, une femme like you. Hey, donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux un homme like you. Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you. Hey, et complice, on leur donne un bon son, life soulmate. À la DJ Marie G, bleach glamorous. Ton style et ton charme, t'es fabulous. Un délice pour un mec Adam. Baby, baby, si tu savais comme je tombe, baby, baby. Crois-moi que l'atmosphère est parfaite. Et plus tu chantes, plus je glisse sur la pente et je perds la tête. Deux vies, deux voix qui se rencontrent. Deux histoires qui se racontent. Une chanson pour le dire. Y a les mots et les images pour le décrire. Une belle rencontre à l'ancienne. Prends un flash, y a de la magie sur scène. Le rideau tombe et c'est terminé. Une belle collab ou des mots sur un papier pour s'en rappeler. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you. Pour m'emmener au bout du monde, une femme like you. Hey, donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux un homme like you. Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you. Donne-moi ton cœur, donne-moi ton corps, donne-moi ta soul et ton rock'n'roll. Je veux une femme like you, un homme like you. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby.